Bang mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ƀing. Mơnit anai kơmơi kiăng pơđung đĭ hăng tơlơi rŏ ruai. Ta ƀuh lu mơnuih, lu plei, lu čar, abih bang hơget ka ƀu thâo krăn ôh. Hiư̆m tơlơi krŭ. Laih kăn thâo krăn lơi kơ tơlơi khăp sang anŏ lŏn čar ta pô. Yua anŭn anai tơlơi anai lu kơ mĕt wa ayŏng adơi ta, tơdah ta hmư̆ mă sa gah. Anai hmâo ayŏng adơi ta ñu mưč kơ kâo. Anŭn hmâo mơ̆ plei pla ta, mĕt wa khua mơduôn ta, ñu kơ mưč kơmơi ñu lĕ ƀing ih thun sơdai kơ tơ ih thâo. Yua yơh. Yua anŭn mĕt wa, kơ tơlơi anai kơmơi kiăng tlaih čun, kiăng tui ta ƀuh, kiăng tui ta hrăm, kiăng ta tôm klôm. Ƀơi lŏn anai. Tơdah mơi ƀu lĕ ôh. Anai ñu ta lĕ ta tŭ djơ̆ nanao. Kơ tơdah mơi lĕ lĕ. Hmâo pran jua ih hil nač yơh. Samơ̆ tơlơi kâo pơhiăp anai lĕ, ƀu djơ̆ kâo hyu mă tơlơi soh mĕt wa ayŏng adơi ană mơnuih plei pla ta ôh. Abih bang brơi ih pơñen, abih bang tơlơi pơhiăp kơmơi. Yua anŭn mĕt wa. Mơi dŏ anih anai ƀu hmâo pơdơi hrơi, pơdơi mông ôh. Dŏ pơmĭn, dŏ tlaih čun tơlơi pơhiăp. Laih dơ̆ng dŏ kơsem abih bang bruă kơ tơlơi tơngah. Yua anŭn. Rơnŭk ta anai găt, ơi yă đưm đă hlâo adih, Ơi Adai ñu brơi kơ ta, yua hăng tơlơi kiaŏ tui hăng thun tha, prin tha đưm, mă bruă. Nao hăng tơlơi pơdăp, nao hăng tơlơi kiăng hơgŏm. Yua dah găt, yua dah abih bang bruă, ƀrư̆ hrơi kơ ƀrư̆. Mă mơ̆ng tơlơi anŭn yơh. Ơi yă, plei pla mĕt wa, khua mơduôn ta đưm ta djai lu laih. Pơ rơnŭk ta anai. Hiư̆m pă ta ngă. Ta mă bruă tui rơnŭk đưm mơ̆, ƀu hmâo. Rơnŭk ơi yă đưm đă hlâo adih, rơkiăng hmâo rơngai kơ lŏn ala. Lu mơnuih hmâo tơlơi rơngai kơ đưm đă hlâo adih, samơ̆ lĕ luh kơ arăng plư abih bang. Yua hơget, yua mơ̆ ta hmâo hrăm ôh mĕt wa, ayŏng adơi ƀuôn sang. Yua hơget lĕ ta hmâo hrăm, ta ƀuh yua hăng tơlơi huĭ yơh. Ih yua hăng tơlơi huĭ, abih bang bruă ih ngă sa mơta lĕ kơ ôh, hmâo thành công sa mơta lĕ kơ ôh. Mrô sa, yua hăng tơlơi huĭ. Mrô dua, nao hăng tơlơi pran jua pơđĭ pô. Yua anŭn. Anai tơlơi anai kâo ƀuh lu mĕt wa ayŏng adơi. Ta ƀuh lĕ abih bang bruă ta anai. Ană mơnuih ta anŭn. Mông ñu tơnap ñu ư kơ bruă đĭ čar. Pơ mông trŏng sah ñu wơr yơh. Yua anŭn ƀu djơ̆ kâo lĕ riêng kơ pô hlơi wơ̆t kơ pô pran jua kơ mơsĕ kơ mă anai kâo bưp kơ lĕ tơnap anai ñu lu ayŏng adơi ta mưč mač kơ kâo. Hiư̆m pă ñu laĭ, ñu lĕ mă lư, ƀu ñu lĕ mă lư dŏ pơ Thái, dŏ Việt Nam ñu lĕ ñu krŭ, ñu lĕ. Lĕ dŏ pơ Thái yơh ñu lĕ krŭ. Ñu tơbiă rai pơ rơngiao mơ̆t lĕ Mi anai ñu, dŏ pơ Mi anai ñu mơsĕ mơ̆ ñu. Kăn mơ̆ krŭ lĕ gơ̆ ñu lĕ anŭn. Yua yơh. Tơ ih lĕ kâo bơni tơ ih ayŏng adơi amĭ ama plei pla. Yua anŭn, yua dah ră anai kâo dŏ tơ̆ng krah jơlan. Tơ kâo truh păt ih kah ih thâo. Ƀôdah tơ rơngai, ƀôdah păt kâo lĕ lŏn čar Việt Nam mơsĕ anai mơ̆n. Yua hơget lĕ kâo Yuan pia kâo khẳng định tơ anŭn lĕ. Yua dah kâo hmâo găn sang krư̆ yơh ayŏng adơi amĭ ama plei pla. Kâo glĕ sang krư̆ laih, biă mă ñu anai kâo ƀu khĭn ngă tah. Kar hăng dŏ arăng čăm kâo, kar arăng ngă sat kâo anai ñu. Kâo ƀu khĭn ngă tah. Yua hơget lĕ kâo dŏ ngă ñu dŏ kiaŏ mă kâo mơ̆n anai kâo dŏ pơ Thái. Yua anŭn tơlơi anai kơmơi ngă, kâo ngă anai lĕ ƀu djơ̆ kâo ngă. Ƀing Yuan anai lĕ kơnuk kơna Yuan ñu pơčut kơ kâo pô anai. Mă lư yua ñu rin, ñu ngă. Mă lư yua ñu kơnap yơh, ñu pơdơ̆ng ñu lĕ. Ih ƀuh mơ̆. Samơ̆ ƀu djơ̆ ană ƀuôn sang ta anai ƀu djơ̆ yua kơ kiăng prăk. Ƀuôn sang ta ngă bruă anai lĕ ƀu djơ̆ yua kơ kiăng ngă khua ôh. Ƀuôn sang ta ngă bruă anai lĕ yua kơ tơnap tap Yuan tŭ juă lŏn ala abih. Yua anŭn ană ƀuôn sang ta ur. Mơ̆ng anŭn wơ̆t kâo. Anŭn kơ tơlơi krŭ anai mĕt wa, ayŏng adơi ƀuôn sang. Tơlơi krŭ hiư̆m pă lĕ. Ta krŭ arăng hă krŭ ta pô. Anŭn bruă hrơi anai kâo hmâo hiăp tơm, anih, lu kơ anih, huyện Ia Grai, Dak Lak, Dak Kơ, Kon Tum, Gia Lai, Dak Nông. Lu anih. Kâo hmâo pơtum. Kâo pơhiăp hăng tơ ñu, rŏ ruai tơ kâo lĕ. Abih bang bruă lu kơ mục sư, lu ƀing tơpul đaŏ. Kâo thâo Ơi Adai đôč ñu lĕ, kâo ƀu thâo ôh kơ bruă pơkŏn. Anŭn kâo tơña ñu hiư̆m pă ñu hiăp, ƀơi anăp kơnuk kơna hă, ƀôdah hing kiăng pơtô ană ƀuôn sang hmâo tah, ñu yua pơtô kơ ană ƀuôn sang ñu lĕ. Pô anai yơh. Kiaŏ tơdah ñu pơhiăp tơ anŭn lĕ kơnuk kơna arăng hmâo ngă sat kơ ñu ôh. Lĕ ñu pơhiăp tơ anŭn lĕ hiư̆m pă, ih mĭn djơ̆ mơ̆. Ñu lĕ ñu khăp Ơi Adai đôč, ƀu khăp kơ mơnuih ƀuôn sang. Kăn khăp lơi kơ ană ƀiă, plei pla arăng ngă sat. Anai ñu, Tơlơi đaŏ anŭn đaŏ sĭt mơ̆. Ƀôdah đaŏ kơ lŏn ala, đaŏ kơ lŏn ala mơnuih. Hăng kơnuk kơna Yuan brơi. Anŭn brơi ta mơ̆n ayŏng adơi ƀing ama plơi pla. Anŭn rơnŭk ta anai arăng pơkra hăng tơlơi đaŏ. Arăng pơkra tơlơi đaŏ laih, arăng brơi thâo krăn ta kiăng hmâo tơlơi rơgơi tui duah. Ƀu djơ̆ ta đaŏ. Kơnơ̆ng ta tơkơn arăng ngă pơkơtao. Ƀu djơ̆ ih đaŏ, ih thâo Ơi Adai. Ơi Adai ih thâo ƀuh mơ̆ mă, ayŏng adơi plơi pla ƀôn sang khăp ing. Ană mơnuih ih ƀuh, mơnuih ayŏng ih, adơi ih, ama ih. Ih ƀuh ƀơi anăp ih ƀu khăp, ih khăp ană ih thâo ƀuh tui ih khăp. Ih ƀu khăp ană mơnuih Ơi Adai kăn khăp lơi. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn pô pơhiăp, kâo pô kâo ƀuh lu tơlơi hrăm kơ kâo pô. Ñu iâu tơlơi đaŏ anŭn lĕ. Bạn ñu iâu bạn có thể vui thích đọc Kinh Thánh. Mơ̆ng pă ta hmâo tơlơi mơak, ta đŏk pơhiăp Ơi Adai. Yua dah abih bang bruă ta tui duah. Ta mơak. Tơdah ih abih bang mơnuih thâo sel đôč đŏk, ƀu hmâo ƀuh lơi ƀu thâo đŏk, thâo sel đôč. Samơ̆ tơlơi đŏk anai pă, hmâo tŭ yua kơ ñu pô pô mơ̆. Đa lĕ pơhiăp Ơi Adai tơpă biă mă. Ih ƀuh yơh. Pơhiăp Ơi Adai hmâo pơblŏr ôh ñu lĕ tơpă. Lĕ kăn hiăp pơgăm lĕ. Ih ƀuh. Yua tui anŭn yơh. Pô pơhiăp Ơi Adai ñu hiăp pơwang sel mĕt wa. Ñu hiăp pơwang sel đôč. Yua kơ kâo lĕ kiăng pơwang. Yua mơ̆ ñu lĕ Ơi Adai, pô pơhiăp Ơi Adai ñu lĕ. Ih lăng ñu pơhrăm kâo lĕ rĭm čô ta thâo pô pơhiăp Ơi Adai anŭn ñu pơhrăm ta lĕ ñu kiăng ta tui duah. Tui pơkơnăl, tui sem. Anŭn brơi kơ tơlơi đaŏ mĕt wa. Tơdah tơlơi đaŏ ta anŭn kơnơ̆ng ta đŏk đôč ih hmâo ƀơ̆ng tơlơi čun ôh tơpul tơlơi anŭn. Tơmeh sang ih anŭn. Ih nao pơtlĕ ih trôm tơm djă tơlơi sang ih hmâo trah ôh. Ih ngă sang ñu hiam mơ̆. Lĕ ñu thâo trŏ mơ̆ kơmeh. Đa lu mơnuih ta lĕ anai. Hmư̆ Ơi Adai brơi yơh. Kiăng ta anăm pơjing anai dah. Anŭn ñu lĕ. Ta pơmĭn tơnăn dah ta mĭn là ƀu djơ̆ yơh ñu lĕ, dah ta tơlơi đaŏ ta pĕr đuaĭ đil đuaĭ mĕt wa. Ta lĕ djơ̆ yơh ñu lĕ, ta hmâo thêm hmâo ƀơ̆t ôh pơhiăp Ơi Adai. Djơ̆ yơh. Pô pơhiăp Ơi Adai hmâo ƀơ̆t, hmâo thêm hmâo săm ih thâo kơsem. Anŭn hmư̆ Ơi Adai pơjing, Ơi Adai pơjing tơ ƀơi ta yua tơ anŭn ñu lĕ. Anai ƀu djơ̆ kâo hiăp pơgao, ƀôdah pơđĭ ôh ayŏng adơi mĕt wa plơi pla khăp ing. Anŭn kâo kiăng tơlơi čun biă. Hmâo tŭ sa čô tui kâo pô. Lu ayŏng adơi mơnuih pơkŏn. Ta lĕ hmư̆ Ơi Adai, Ơi Adai pơjing tơ ƀơi ta yua anŭn. Tĭ mŭ ta anai lah. Mŭ ta anai yơh. Či kiăng yua dah anŭn. Ming lông anai yơh anai yơh. Ơi Adai pơjing, hrih pơjing anŭn. Wơ̆t mŭ ta Ơi Adai hrih pơjing. Ta ming anŭn anai anăm yua ôh. Yua kiăng Ơi Adai brơi. Ih ƀuh yơh. Ta kơ sơđeng tơngan ta anai. Tơdlông mă ta kâo, anăm čơkăp ôh ming anŭn yơh. Dah čơkăp ta soh yơh. Ming anŭn yơh dlông. Djơ̆ mơ̆n thơ. Ơi Adai ñu pơjing ta abih bang ñu pơjing mơ̆ng drơi jăn pran jua đa lĕ adung ih ƀuh. Hluh đa tơgơi ih joh yơh, đa tơƀuai wĕ lĕ đa, tơƀuai tơ̆i lĕ đa. Ih năp sĭt klĕ mơ̆, ih ƀu mă kra. Lĕ ta mơ̆ ih dlông ih yua mơ̆. Ih ƀuh yơh. Ơi Adai ñu pơjing, ñu pơjing năng, ñu pơjing săp ih. Khŏm pơkra. Sĕt mĕt sĕt. Ih kơ pô Ơi Adai kơ kaĭ mơ̆. Ih khŏm čut sum yâo ao čăk mơ̆ ih nao. Anŭn lah mĕt wa ing tơ ƀôn sang. Tơdah ih lĕ ƀuh, kâo kiăng hmư̆ Ơi Adai pơjing kâo tơ ƀơi kâo yua tơ anŭn yơh. Dah anŭn mŭk ih anăm yua ôh, tơ kâo ih anăm kăp ôh. Ming anŭn yơh. Hiư̆m pă găl mơ̆. Tơlơi pơhiăp ta anŭn. Anŭn tơlơi hiăp, anŭn tơlơi hiăp ƀlŏr. Tơlơi anŭn, tơlơi hiăp anŭn lĕ jing yang sat, leh dơ̆ng kơnuk kơna Yuan čut čut ñu. Leh ta đaŏ Ơi Adai, anăm, anăm ngă sa mơta kơ ôh soh ñu lĕ. Ih ƀuh, hlơi anŭn. Kơnuk kơna Yuan cộng sản lợi dụng tơ ih leh. Anŭn kâo ră anai kâo đuaĭ yua, kâo ƀu kiăng cộng sản ôh mĕt wa yang ƀôn sang. Kâo ƀu kiăng cộng sản, yua anŭn kâo đuaĭ. Samơ̆ kâo dŏ pơ rơngiao anai lĕ lu arăng tơ lĕ ƀôn sang plơi pla ta anai hiư̆m pă. Đuaĭ cộng sản ta tơ ngă cộng sản, anŭn ta tơ pơmĭn yơh. Hiư̆m pă ană ƀôn sang lĕ kâo tơ anai lĕ. Wơ̆t pơ Mi dih. Ñu lĕ ƀing gih đuaĭ cộng sản ngă sat ih, ƀing gih hloh cộng sản dơ̆ng, ñu lĕ ih ƀuh yơh. Ta pơmĭn yơh, Yuan pia suy ngẫm kơ tơlơi ñu pơhiăp anŭn. Hơget cộng sản, ta ngă cộng sản dơ̆ng, ih thâo. Djơ̆ mơ̆, ta pơdjai dơ̆ng ta, ôh mơ̆ ôh. Jing boh pơhiăp, tơlơi pơhiăp ta anŭn. Yôm pơmă. Mĕt wa ing tơ ƀôn sang. Rơnŭk Thiệu đưm, Bảo Đại Thiệu đưm dih. Hiư̆m Thiệu lĕ, Nguyễn Thiệu lĕ. Đừng nghe những gì cộng sản nói, hãy nhìn kỹ những gì cộng sản đã làm. Ih thâo lĕ cộng sản hiư̆m ñu. Nói một đằng làm một nẻo. Jrai tơ lĕ hiăp pha lĕ ngă pha. Ih ƀuh yơh. Anŭn yơh ta ră anai ană ƀôn sang wơ̆t kâo, lu mĕt wa ayŏng plơi pla ta, ta thâo hiăp đôč. Ta ƀu ngă ôh, jing ta yơh cộng sản jing. Ta mơsĕ cộng sản mơ̆n. Samơ̆ tơlơi anai hiư̆m pă, hiăp lĕ ngă, ta anăm tui cộng sản ôh. Ta thâo ƀiă ngă ƀiă, thâo lu ngă lu. Yua anŭn ayŏng adơi amĭ ama plơi pla. Anŭn rơkâo pap ñe abih bang ană ƀôn sang čruk lian. Anăm ngă kiăng yơh bruă ta ñu lĕ. Tơgơ̆n Mi pơkra pơ, pap ñe. Mi ƀu hmâo mông thời gian mông krăk. Arăng kiăng kra pơ kơ ta, ta ƀu thâo yua. Pơhmutu ta ƀă, ană ta anŭn dŭm čô. Ană ih sa ƀơ̆ng pĕt, ƀơ̆ng pĕt ih brơi hmua ñu ngă mơ̆. Ñu ƀu ngă hmua, dah ih brơi hmua ñu sĭ ih gơ̆. Mi ñu ƀuh tơlơi hơdip ană ƀôn sang ta. Kiăng kơ arăng ngă arăng tơlơi ih ngă kah. Anŭn tơlơi chính trị, tơlơi kơ bruă kơđi čar lĕ hmâo mơ̆n ñu. Thậm chí Yuan ñu lĕ anai hmâo ñu công tác ñu yua anŭn, hăng tơlơi hơdip kiăng kiă kriê mơ̆n. Anŭn ñu lĕ abih bang djăp anih, djăp kwar, jing tơlơi phiăn ană mơnuih, ih ƀuh mơ̆ ñu. Tăng cường công tác bảo vệ và đấu tranh lĩnh vực nhân quyền trong tình hình mới, ih ƀuh mơ̆. Kơ̆t đấu tranh, wơ̆t ta hơdip ta ƀu kiăng đấu tranh ôh, kiăng arăng đấu tranh wơ̆t ta, hlơi či đấu tranh wơ̆t ta. Yua anŭn ayŏng adơi. Anŭn abih bang kơ bruă kơ tơlơi mơi ruă ruê lĕ kiăng ta thâo krăn kơ ta hlơi tơ jing. Lu ayŏng adơi hiư̆m pă ih ruê lŏk anai lŏk rai djơ̆ yơh pap ñe. Yua tơlơi ruê lŏk anai lĕ yua kơ hmâo pơhiăp. Ayŏng adơi amĭ ama plơi pla ta. Kiăng tañ kiăng đôč yơh. Hơpin kiăng anai, djai đôč yơh mơi anai hơpin kiăng, pap ñe mĕt wa, abih bang bruă. Ƀu hmâo pô hlơi ôh, lĕ ƀu kiăng kiăng, kiăng kiăng, kiăng sel, mơi dŏ tơngah lian mơi tañ kiăng kiăng, tañ kiăng mơ̆. Yua hơget, yua kơ ih ơi yă plơi pla ta ră anai ƀu hmâo sa črăn wĕn ôh. Samơ̆ tơlơi kiăng ki kơtih lŏ ƀu djơ̆ kiăng yua kơ mơ̆ng Mi, kiăng yua pơ Prăng, kiăng yua pơ Thái, kiăng yua kơ ană ƀôn sang ta sa pran. Ƀu pơhiăp Yuan lĕ mơ̆n. Hiư̆m ƀu pơhiăp Yuan lĕ ta. Ƀu pơhiăp Yuan ih thâo yơh. Mă bruă kar kaĭ, một ngày sống, đồng ngày chết, ƀu yơh. Đoàn kết thì sống, chia rẽ thì chết, ƀu yơh. Tơdah ih sa bruă đôč, ih mă bruă ih tañ đôč lui. Anai bruă kơ tơlơi prăk nao, bruă kơ dih nao, lu tơpul, lu lian, ih anăm mă. Samơ̆ hiư̆m pă, ih khŏm pơmĭn, prăk ƀu djơ̆ ƀu yôm, yôm prăk. Hmâo prăk ñu pơhơdip mơnuih, hmâo prăk ñu pơdjai mơnuih. Tơ mơi dŏ pơ Thái tơdah kâo pơmĭn sa ih prăk mă bruă Thái đôč yơh. Thuê sang anai dih. Lĕ hmâo prăk blơi rơdêh anŭn, anŭn. Tui anŭn anai kâo tui ngă. Samơ̆ tương lai kâo hiư̆m pă anăm mơ̆ng anai pơ anăp. Ñu hmâo mơ̆? Ñu hmâo ôh ayŏng adơi. Anŭn abih bang kâo lui hĭ abih tơlơi anŭn kâo. Gir pơhiăp pơđung anai lĕ ruă ruê mơthưr kơ ană ƀôn sang ta. Ih lăng ih hlơi thâo lăng lĕ kâo ngă YouTube anai lĕ hmâo prăk ih lăng yơh. Kâo mơthưr anai. Ƀu hmâo prăk ôh mĕt wa. Anŭn arăng mưč, ayŏng adơi ƀut ƀat ayŏng gah tlao kơ kâo. Ñu lĕ hiư̆m mă lư mă bruă lĕ tlao pă blan hơwăt mă prăk. Mă prăk hmâo lu 100 đô pă blan mĕt wa. 100 đô đôč. Ƀu ngă tin Yuan hiư̆m pă, ha blan. 500, 600, tăp năng 1000 đô sa blan. Ngă tin Yuan, ngă tin Biển Đông, tơ tin ƀlŏr đôč. Arăng lăng ai tăp yơh, Yuan, cộng đồng Yuan lăng lu. Pơ kâo ngă Jrai anai lĕ hmâo pô hlơi khĭn lăng, ƀiă đôč mơnuih lăng. Samơ̆ kâo hiăp tơlơi sĭt, abih bang kiăng tơ kâo ƀuh, tơ kâo thâo. Kâo lĕ mơnuih dŏ sang krư̆, lĕ kâo thâo Yuan tŭ juă ană ƀôn sang ta, Yuan kâo pơhiăp. Brơi kơ ană ƀôn sang ta hmâo tơlơi pơmĭn. Lĕ dơ̆ng thâo khăp ƀôn sang ta pô. Yua anŭn mơ̆ mă, ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing. Tơlơi anai kâo mă ruă ruê lŏm ta, hăng tơlơi truh, abih bang bruă. Ta anăm čang rơmang kơ arăng ôh. Yuan ñu huĭ pơmă kơ ta gum gôp. Ih lĕ mơnuih kơtang thâo čăm kơ adih kơ anai ñu huĭ, ñu huĭ ih gum gôp, ih nao pơ Mi gum gôp Mi, ih dŏ pơ Thái gum gôp Thái, ih dŏ Việt Nam ih gum gôp lăm čar Việt Nam. Yua anŭn ñu huĭ. Yua Yuan lŏ hmâo kơ kơčă. Hơnai lu Yuan hơnai kơnơ̆ng yua lĕ yua kơ ană ƀôn sang ta lu ră anai. Anŭn kâo lu kâo pôl mŭt kâo mŭt djŏp anih kâo thâo. Yua dah abih bang bruă mơi dŏ anih čar arăng lĕ lĕ mơi ƀuh lu. Ayŏng adơi mơi mă pla. Bruă anai hlâo tơ ñu člưh. Člưh anai lĕ abih bang bruă yua mơ̆ng ta pô. Yuan kơnuk kơna Yuan člưh. Mông ƀơi hrơi pă. Yua anai ta mơ̆ sa ih. Anŭn arăng lĕ ih iâu lĕ, iâu lĕ. Ih yơh, bơni ih đi, iâu lĕ. Samơ̆ ih iâu lĕ ih khŏm ngă. Ƀu djơ̆ ih iâu lĕ, gah iâu lĕ ih dŏ pĕt mơ̆. Anŭn pi wơ̆t kâo ta ih ngă. Ơ Ơi Adai, kâo ih pap kâo đa. Anŭn ih tơgŭ mơguah. Kâo hơ̆k mơak ih kiăng kơ wai lăng kâo pĕ đih mơ̆n lăm brơi truh mơguah anai rơnŭk rơnua laih. Hrơi anai mơguah anai pă kâo nao pă kâo tŭ, rơkâo tơlơi mơyang ih tŭm pit. Anŭn ih ră yơh lĕ. Laih dơ̆ng huĭ kơ ih ƀuh yang sat kra triă lum ta kâo pơgang. Laih rơkâo tơlơi mơyang ih. Brơi tơlơi rơgơi thâo hluh mơ̆ ih tŭm pit kâo. Anŭn abih bang. Tơlơi đaŏ ih ta anŭn yơh lĕ. Tui anŭn. Laih dơ̆ng pă ih nao pă ih dŏ kơnang Ơi Adai. Ơi Adai či brơi tơlơi rơgơi, tơlơi thâo hluh, tơlơi thâo mĭn. Tơlơi thâo ră ruai, tơlơi thâo ŭn tŭ, Ơi Adai brơi. Ană mơnuih ta ƀơi lŏn anai lu tơlơi Yuan, pia kơyâo ngă đơi. Đa lĕ kâo mục sư, đa kâo tha jing yang, đa kâo thâo tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ thâo đôč ka pơta ka ƀu dưi ngă, mơ̆ng anŭn wơ̆t kâo ka dưi ngă. Kâo ƀuh rơkâo khăp pap ñu abih bang ană tring plơi ƀôn sang plơi pla kâo ră anai dŏ tơlơi tơnap tap. Lu rơma boh kơ Tây Nguyên. Mơi, kâo pô, jing aru rač tơ ih. Kâo ƀu mă bơnăng hiăp hŏng tơ ih ôh met wa ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla. Kâo mơnuih kâo hmâo sang hră, kăn thâo phô lơ mơ̆, samơ̆ abih bang bruă kâo ƀuh. Kâo hil đơi kơ Yuan ngă, Yuan kâo pơdah, kâo brơi ƀing hlơi hmâo tơlơi rơgơi thâo hluh. Kâo pơdah đĭ, laih ƀing ih hmâo tơlơi mĭn, ih pơyơr đĭ, pơdah đĭ kơ abih bang bruă tơlơi Yuan ngă sat anai. Kâo lăng tơlơi hơdip kâo ƀu năng hiam ôh, ƀu năng lăp ôh, samơ̆ abih bang bruă kâo dưi ngă, kâo hơ̆k mơak Ơi Adai brơi tơlơi kiăng kơ wai lăng ñu arăng pral. Arăng pơdrŏng sah arăng hơdip lŏn ala, hmâo dêh đĭ, hmâo sang dŏ. Kâo mơnuih ƀun rin, đuaĭ čar adih, đuaĭ čar anai. Kâo hmâo mơnơ̆ng sa mơta kơt ôh. Kâo ƀuh Ơi Adai dŏ wai lăng kâo, kâo dưi hiăp hăng tơ ih ayŏng adơi amĭ ama plơi pla. Kâo kiăng tơ ih hmâo pran jua hur har mơsĕ kâo. Tơdơi pơkơdơ̆ng hăng phung roh, ta anăm brơi roh pĭt lŏn ala ôh. Ră anai ƀing Yuan, ta lĕ huĭ kơ djai, ta djai yơh, tơ kâo ruai luăt. Huĭ kơ lŏn rơngiă luč lŏn ala, luč laih. Huĭ ană ƀôn sang tơnap tap, tơnap laih ayŏng adơi ah. Nao bĕ. Bơni ayŏng adơi amĭ ama plơi pla khăp yơh. Anai, Dega News anai mơthưr kiăng met wa plơi pla ta ƀuh klă thâo pơmĭn hăng tơlơi pơdah anai. Kâo hơ̆k mơak ayŏng adơi ah, ƀing ih krăp lăng. Nŏng wa, wơ̆t dŏ čar Mi, kâo ƀu wơr ôh, abih bang bruă kơt ih djru kâo dŏ tơlơi tơnap tap pơ Thái Lan. Laih kâo hmâo anăn tơ ih, laih dơ̆ng abih bang bruă tơdah hiư̆m pă ƀôdah kâo rơngiă, ƀôdah ơi yă, tơlơi ană biă čô čĕ sơjă lui anăn tơ ih, tơm ih thâo hluh kâo, laih djru kâo, kâo hơ̆k mơak ayŏng adơi ah. Abih bang, tơm ƀing hmâo djru anŭn. Ling pơ ƀing hmâo djru ôh. Tơlơi anŭn kâo thâo.